Talofa lava i le alausu faifeau ma galuega ae alo maia o tatou tala fou. I tala tomua, o le aso ananafi na fai ai savali faaaloalo o le faamanatuina o le 63 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, e pei ona amatalia i sauniga lotu faafetai i le Aso Sa ua mavae, e amatalia ai le faamoemoe o le atunuu. E ese foi lagona o le tutoatasi o lenei tausaga i le faamanatu ai, a o lo o feagai ai Samoa ma le gasegase-a-Malo i ai nei. E ui i lea tulaga, e le i vao i ai le sagisagi fiafia mai, e le gata i Matagaluega a le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise o laumua taitasi, e faailoa le agaga faafetai ua aulia mai e Samoa le 63 tausaga talu ona tutoatasi. I nisi o tala, ua pau nei le tau o le suauu i le masina lenei o Iuni. O le penisini ua pau i le 10.9 sene i le lita, mai le $3 ma le 2 sene i le $2.91 sene i le lita. O le tiso ua pau i le 12.1 sene i le lita, mai le $3.11 sene i le $2.99 sene i le lita. O le kerosene ua pau i le 12.2 sene i le lita, mai le $2.71 sene i le $2.51 sene i le lita. Faaalia le agaga fiafia o nisi o le mamalu o le atunuu i lenei foi faamama avega i le toatele i le taugata ai o le soifuaga ua i ai nei. Ua resitala nei le Vaega Faaupufai o lo o taitaia e le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, ua faaigoaina o le Samoa Uniting Party. O lenei vaega o lo o taitaia e le Afioga i le Tamaitai Palemia, ma o lo o resitala ai sui o le Kapeneta o i ai nei. O le Vaega Faaupufai lenei e tolu ai vaega o le a tauva i le faiga palota tele a le atunuu. E pei ona i ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi le FAST, le Vaega e Puipuia ai Aiatatau a Tagata le HRPP, ma le Samoa Uniting Party. O le vaega e tolu ai Vaega Faaupufai a sui o le Vaega a le FAST, ua le o toa i lalo o le faamalumaluga a le Vaega Faaupufai o i ai nei, lea ua resitala lava le latou vaega e tauva ai i le faiga palota. I tala mulimuli, o le Kolisi o Palalaua na sola ma le siampini o taaloga taitoafitu a alii, ina ua manumalo i ai e 14 i le 12 a le Kolisi o Leulumoega Fou. O tamaitai na sui pei le Kolisi o Ituatane i ai e 34 i le 5 a le Kolisi o Uesele. Taua e le kapeteni o le aua tamaitai a le Kolisi o Ituatane i le nusipepa a le Samoa Observer le tamaitai ia Upu Talavini. O latou tapenapenaga sa fua i luga o latou taaloga i le tai-15 talu ai. O vaega sa manaomia le faaleleia, sa fua i ai sauniga a le aua tamaitai a le Kolisi o Ituatane. O lenei foi tulaga ua ausia e le laumua, e tali atu ai i le tapuaiga a le motu tele i Salafai, a o alofaiva ai a latou tama fanau i nei faaagatama. O tatou tala fou na mo lenei aso lua, manuia tele le amataga o lenei vaiaso, tofa soifua.